laugh and play. I want to laugh and play with you all day. Play, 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 play all day. I want to laugh and play with you all day. Play, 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 play all day. Oh, oh. Lluvia de estrellas. Quiero saber cuándo va a empezar. Muero por ver la lluvia de meteoros. No es una lluvia de agua. Son estrellas fugaces que vuelan por el cielo. ¿Y buscan comida como las aves en invierno? No comen. Son pedazos del cielo que brillan. Y lo mejor es que vuelven los deseos realidad. ¿Deseos? No parece que vuelvan los deseos realidad. Es una luciérnaga, un bichito de luz. ¡Ahí! ¡Wow! El primero en atrapar una estrella pide un deseo. ¡Esa seré yo! ¡No, yo! ¡Estrella! ¡Mía! Deseo ser dibujante. ¿Eso es un sí? ¡Genial! ¡Estrella! ¡Mía! Deseo ser actriz y brillar como tú. ¡Voy a ser actriz! ¡Voy a ser actriz! ¡Mía! Deseo ser la mejor baterista del mundo. Lo siento, tomé tu estrella, pero tendrás la tuya. Hay muchas más. Estrella. ¡Claro! ¡Eso es! ¡Rápido! ¡Mi mochipanda! Trajes, naves espaciales, casco. Iremos por tu estrella y tendrás tu deseo. ¿Listo, Capitán Cooking? Mira cuántas estrellas son. Muy lejos. Seguro podemos ir más rápido. ¿Cómo funciona esto? ¿Es este botón o...? ¡Cooking! ¡Eso fue genial! Y mira qué cerca están las estrellas. Antes de oprimir los botones, debemos leer las ¡Ah! ¡Cooking! Es más divertido improvisar en el camino. Burbujas. Veamos qué puede tomar más. ¡Estrella! Vamos a atraparla y tendrás tu deseo. Es un pequeño paso para ti, pero un gran salto para la familia Telerín. No es fácil caminar en el espacio. ¿Practicamos juntos? ¡Wow! ¡Uy! Ahora encontremos tu estrella. Estrella, estrella. Cleo, Cleo.
que haya nada ahí. Vamos, todavía puedes cumplir tu deseo. Ser astronauta es genial. Pero, ¿un marciano? ¡Qué genial! ¡Hola! ¡Fue increíble! ¡Coquín, mira! ¡Estrella! ¡Rápido, pide tu deseo! ¡Jugar! ¿Ese es tu deseo? ¿Jugar? Libera la estrella para que se haga realidad. ¡Juegas! Todos nuestros deseos se harán realidad. Y además, ya sé qué quiero ser cuando sea grande.